fan ro jotona hambai engke jung tabaro nainai beri naithok sikilir samani bini bumungkha Miss Urwasi Tripura. Narujotono hanggang ke tai sajung rucap lia tai tabuk ang khorok nagi rucap nane thangai dongo ang sajung lengkha hanggang ke tabuk khorok sa rucap nane logesong nangai dong khani hanggang ke thasingo bonok no bukha tong thori kalangjak nogi bukhana khokjak Tripura hasteni bellai kheno khorang kutui bono romantic king hani bosiniwo joto palge joto lukurok hanggang ke tabuk nogni baskango phai dongo joto palke yang khorogi lam shokdi takhuk manik na Halo, check.